Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги саха телевидениетигэр өркөн өйдиэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Дьэ доҕоттор, сандал сааспыт салаллан кэллэ, уонуттан дьэ бүгүн бээтинсэ үүннэ, онон бары дьиэ кэргэнинэн бүттүүн өркөн өйдиэн биэриибитин бүгүн көрөбүт. Онон эһиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Инньэ диэн туран бүгүҥҥү оонньуубутун саҕалыыбыт. Биһиэхэ дьэрэ да оттон тоҕус томтордоох Чурапчыттан айаннаан тигинэтэн кэллилэр. Ол курдук бастыы кыттааччыларбыт Аял Прокопьевич Новгородов, Аксения Посельская аатынан Дириҥнээҕи оҕо искусствотын оскуолатын дириэктэрэ. Үтүө киһинэн. Кини аттыгар Андрей Михайлович Дьячковскай, Чурапчы култуураҕа управлениетын метод отделын салайааччыта. Үтүө киһинэн дьэ буолтар. Бэлэмҥит? Бэлэммит. Бэлэмҥит. Онон биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт. Бронза мэтээл бастакы ыйытыга. Светофорга хас ханнык өҥ суоҕуй? Кыһыл, араҕас, от күөҕэ, фиолетовай. Толкуйдуу. Билэн да. Хата чуумпур бу күтэ соһуйду ыарахатылар дүдиһэн ардым баһачары. Атын Г варианты талабыт. Фиолетовай. Г фиолетовай. Дьүһүн суох. Сөп, онон дьэрэ фиолетовай диэни ылабыт уонна көрүөх хайын. Сөп, дьэм. Үчүгэй. Иккис ыйытыкпыт маннык. Ханнык көтөр эйэни түстүүрүй? Эбэтэр кэрэһэлиирий да? Хопто, куба, холууп, туруйа. В. Холууп буолуо. Там белый голубь мира ен туох аан дойдугаттан биллэр холууп туох Эйэ дьол. Эйэ туга болар булайы символа. В. Холууп диибит. Аха, онон эһиги хоруйгут холууп. Чэрэ көрүөххэйин. Куба буолан тахсарды. Саамай сөп. Эйэ холууба диэн оннооҕор биһиги саха дьоно сөбүлээн ылдырыылаахпыт. Киристэпиэр Максимов ырыата Эйэ холууба. Онуттан аан дойду искусствотыгар биллэн турар Пабло Пикассо кини эмиэ эйэ холуубун уруһуйдаан турар. Үһүс ыйытыкка киирэбит. Биллэр ойуулукка ханнык кыыл тумаҥҥа муммутай? Ыт, дьуос, сылгы, ньирэй. Ньирэй буотах. Ыт буотах. Авоськалаах маска тугун малын сүгэһэллэр. Илэн баран сүгэ сылдьан сылгыны иин көрбүт ол туман быыһыгар. Сылгы. А так муммут кыл дьуос болар. Дьуос буолар дии. Дьуос. Кыл тумаҥҥа муммутай. Онон нуучча ол ойуулукпут аата ким диэн этий? Ежик в тумане. Ежик в тумане диэн буолар дии. Чэрэ көрүөххэйин. Сөп ту сыыһа Дьэ, уолтар бэккэ баран иһэҕит, үчүгэй. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Туох диэн ааттаах сакалаат баарый? Юпитер, Сатурн, Марс, Нептун. Юпитер диэн иһииликпин, Сатурн диэни олох көрбөтөҕүм. Нептун диэн баҕар баара буолуо. Марсы күн айыыбын диэбит курдук да. В Марс да? Дьэрэ, аха. Онон эһиги хоруйгут Марс диэн Марс. да? Марс. Аха. Севчанан көрүөххэйиҥ Марс диэтилэр. Саамай сөпкө Марс. Дьэр уота билин бүтэһик ыйытыккыт. Собонон аатырбыт улууһу ааттааҥ. Чурапчы, Бүлүү, Муома, Кэбээйи. Кэбээйи хоботуттан аатырбыта рутулкаттан биллэр. Чурапчы хобото биэ минньигэс, ол гынан барантан республикаҕа Кэбээйи хобото аатырар буллай диэбиттэр. Онон иһэ хоруйгут Кэбээйи. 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 Сөп. Чэ, Кэбээйи диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ. Сөптөөх хоруйу. Дьэ, чахчы үчүгэй. Чэ, уолаттар, эһиги бронза металли ыллыгыт. Дьэ. Дьэ, кыбыстыбакка дьиэтигэр тиийэр буоллугут. Это. Күндү күрэшербит, дьэ ити курдук, биһиэхэ Чурапчы дириҥиттэн, Чурапчыттан кэлэн олороллор, үрүҥ көмүс мэтээлгэ дьэрэ киирсэллэр. Билиҥҥи тугунан кинилэр көмөлөрүн олох тыыра иликтэр, дьэ, оттон ыарахан ыйытыыларга туһаналлара буолуо. Онон саҕалыаҕын. Полька хайа дойду национальнай үҥкүүтэй? Словакия, Польша, Чехия, Венгрия. Аял Прокопьевич үҥкүүгэ чугас буолуохтааххын. Ай. Үҥкүүбүт үдэлээхпин гынан баран тэйбитим олох ыраатта. Да. Оруобуна хата эйиэхэ сөптөөх итиикет. Чакытаат. Ото баҕар Андрей Михайлович билэрэ буолуо эмиэ. Бу полька диэн аатыр да дии. Манан туора уоннар тааста баа буолуох курдуктар. Венгрия генаттан, Чехия гена. Ыарырҕатар түгэҥҥитигэр көмөлөөххүт. Көмөл лахпытына ити дойду халаалар. О, дьэ, аанырык. Маны билбэтэхпинэ аан дойдуга дуохха бара курдукпун буолла дии. Ора Русская полька диэн эмиэ бар холобура нуччалыыга. Словацкий үҥкүүтэ словачка диэн аты. Словакия. Чешский үҥкүүтэ олар Чешский танец. Чешский танец полька диэн о, чешский танец диэн бар. Чешская полька диэн эмиэ бар. Право на ошибку. Право на ошибку лыхайынча. Тирэх көмөҕө тыллаах. Биһэн биһэн диэн ылбаккыт Биһэн биһэнгэ харбахтыбыт эти. Хааман халыктыр Да. Словакия диэни Андрей Михайлович туох диэтин? Ким диэн буолуон сөп диэтин? Словачка диэн буолуон. Словачка диэн буолуон сөп диэтин дии. Чэ, оччотугар билин биэһин биэһин хаалан словачка хаалан хаалын сөп эбит Чэ, тирэх көмөнү туһаналла биһи кыттаачыларбыт, кинилэр бырааптара, баһаалыста онон дьэ компьютербит баһаалыста дьэ бэлиэтэн бэйэҕэр. Оттон дьэ эһиги ханнык хоруйга ханаҕыт сытар иһин бииртиэхтээххит. Это самый банальный Польша де. Польша буолла. Польша. Польша диэни ыллыбыт. Онон болҕойобут билин кинилэр сыыһар да түгэннээх буоллахтарына салгыы оонньуур кыахтаахтар. Оттон сөпкө этэн көспүт буоллахтарына хаарыан үчүгэй көмөлөрүн оттон бу ай чэпчэки ыйытыыга бараан кэбиспит буолаллар. Хеп, оннук бу ото оонньуу ото оонньуу онон көрүөххэйиҥ полька хайа дойду национальнай үҥкүүтэй Польша дииллэр көрүөххэйиҥ. Чешская полька диэн хайылар Чехия 19 үйэҕэ ититтэн уруккута Богемия диэн ааттаах эбит Чехиябыт билиҥҥи Чехиябыт. Хеп, онон Чехия киирсэр. Сөп дьэ биир көмөҕүтүн туһанныгыт. Ол гынан бааргыт үчүгэй ол эмиэ ол үчүгэй буллаҕа дии. Аха. Оннук Чурапчыга пока саабаппыт диэххэ хэп. Дьэрэ иккис ыйытыга киирэбит. Ньургун Боотур олоҥхо операны композитор Марк Николаевич Жирков кимниин суруйбутай? Гран Григорян, Герман Комараков, Валерий Кац, Генрих Летинский. Летинский да. Марк Жирков кимниин суруйбутай? Хайдара маннык Генрих Летинский диэн ат миигин разы хаята. Сахабыт искусствотын биир саамай киэн туттар айымньыта Ньургун Боотур олоҥхо опера буолар. Композитор Марк Николаевич Жирков. Ааха, тон либреттатын Дмитрий Кононович Сивцев суорунам алдаан суруйбута. Оттон Марк Николаевич Жирков де кимниин суруйбутай бу Ньургун Боотур операны. Эһиги хоруйгут Мин Биллэр композитордарбыт Гран Григорян, Герман Комараков, Валерий Кац, Генрих Литинский. Эсе иккис көмөҕө эмиэ бар. Биэһэн биэһэн диэн. Хайы иккис көмөҕө Бу тун культура үлэһиттэрэ уйгама кыбыстаах иһин бэйэбит дьон бутун билэр бу Марк Жиркова оны суорам оҥону билэбит. Буоллаана ким холура Жирковтун уруйбутун кырдьы билбэт эбиппит. Онтон бу Аял Прокопьевич Г варианы тоҕоро ордордо. Генрих Литинский диэххэ де. Диэххэ. Алыкка Г. Г диэбит Генрих Литинский диэбит. Г Генрих Литинский. Сөп, чэрэ Генрих Литинский диэтилэр. Иһиттибит бары. Оннуттан билигин сөптөөх хоруйу истиэххэ. Культурабыт үлэһиттэрэ сөпкө этэллэр дуу, сыыһа этэллэр дуу? Генрих Литинский диэн оттон бу сүрдээх олох улахан Московская консерватория профессора, биллэр биллиилээх композитор, Советский Союз искусствотын үтүөлээх деятелэ, уонуттан кини Марк Николаевич Жирковка наставнигынан буолбут эптэ. Киниэхэ көмөлөспүт. Онон иһин биир аата хуруллубут. Сөп. Чэ, үчүгэй уолаттар. Биир кэмэбит өссө иһин бар бытта да? Бар дьэ үчүгэй. Халгыы барабыт. Ок. Бу кэнники кэмҥэ саха эстрадатыгар Мэҥэттэн төрүттээх Вероника Степанова диэн кыыс Касабланка диэн ырыаны ыллыыр, сахалыы ыллыыр. Тоҕуон сылларда биллэр ырыаны. Истибиккит да? Наһаа үчүгэйдик ыллыыр, тылларын сураҕа айгылаан хоруйбут үһү, сахалыы тылларын сыыспат буоллахпына. Оттон дьэ Вероника Степанова наһаа үчүгдүк толорор Касабланка диэн ырыа. Онуоха Касабланка диэн хайа дойду куоратай? Испания, Ливия, Марокко, Португалия. Касабланка. География. По-моему, Марокко балаада. Марокко да. Касабланка. Хайа дойду куората дуу? Столицата дуу? Северная Африка. Ол аата Ливия эбэтэр Марокко. Марокко Марокко диигин да? Охтобун диэххэ. Касабланка. Касабланка. Испания, Португалия буолтах. Табаарыспар Андрейги итэҕэйэбин. Сыһырым. Оччотугар отон Андрей Михайлович эрэллээх түбүтэ көнө эмиэ үһү бадах курдук. Марокко диэххэ. Чэп чэ чоно бүтэһиктээх хоруйгут? Марокко. Марокко. Ыллыбыт чэ эттигит биһи иһиттибит. Тыл барда, бас барда диэбит курдук. Онон Марокко диэн ыллыбыт күнү күрэшэбит уонна билигин этэргэ кылгас угуйукка тохтобул кэннэ биһиги сөптөөх хоруйу билиэхпит. Онон ханна да ыраатымаҥ, үүттээх чэйгитин сүүрэн тиэҥит куттуҥ, уонна телевизоргит иннигэр кэлэн олорунан кэбиһин. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, угуйукпут түргэн оҥостук ааһа оҕуста. Чурапчыттан сылдьар Аял Прокопьевич Новгородов уонна Андрей Михайлович Дьячковскай Касабланка диэн хайа дойду куоратай диэн ыйытыыбытыгар Марокко диэбиттэрэ. Биһи эппиэттэринэн ылбыппыт. Сөп чэ, көрүөххэйин сөп сыыһа доҕоттор. Касабланка диэн куорат хайа дойдуга баар Дьэ үчүгэйдэр, молодецтар. Нучча хэбиэскэ кэминээҕи сериал туһунан ыйытык бар. Дьэ бу сериалга ханнык Барт ырыаһыт оонньообутай? Дьэрэ варианнарбыт маннык. Булат Акуджава, Владимир Высоцкай, Юрий Визбор, Александр Галич. 17 мгновений весны сериалга Владимир Высоцкай оонньообутун олох харахпа көрбөппүн. Булат Окуджаваны. Арыгыл ханна хаҥарын эрэ доҕоттор. Биһи көрөөччүлэри истэллэр. Юрий Визбор диэн. Диэн. В. Тохтуохпун баҕарабын. Буолан курдук. Отон туохпутун да онобут да. 50 на 50 да. Таҥара сэрэҕи сөбүлүүр. Целых. 50 на 50 ылабыт. Көмөнү ылыабыт диэн буолла, компьютербит баһаалыста икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Биэһин биэһин диэн көмөнү туһаналлар. О, Визбор хаалла. Высоцкай уонна Визбор. Кими Визбор да, Высоцкай. Высоцкай оонньообутун олой да, Высоцкай оонньоо. В. Юрий Визбор диибит. Оттон Визборы көрөҕүн да. Олох көрөбүн. Чэрэ, онон эһиги бүтэйтээх хоруйгут. В. Юрий Визбор. Юрий Визбор. Барт ырыаһыт 17 мгновений весны диэн сериалга уһуллубут диэн манна кэпсии олороллор. Сөп ыллыбыт. Уонна көрөбүт. Оттон Владимир Высоцкай гестапо ролугар иин кайын көрбөккүт да? Ханнара баар быһалаах этэ. Хаддара маннык харахпар хайыыр. Ханна? Ханнык киинэҕэ. Только 18 мгновений буолбатах. Место встречи изменить нельзя. Там сериал, сериал ол бар була. Чэ, бүттү. Эһи хайдах хайдах тааны олордар кыаххытсуо биһиги хоруйулбуппут. Юрий Визбор, баһаалыста компьютербит көрдөр. Чэ, үчүгэй, молодецтар. Дьэ, бу Юрий Визбор бу киинэҕэ Мартин Борман оруолугар олорор. Борман А, Борман оруолун кини олорор дьэ бу. Көмөлөрбүт барыта бүттүлэр. Билигин сөпкө хоруйдаатаххытына, үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Ханнык тыынар тыыннаах муора туустаах уутун ньулуун гынан иһэрий? Муора туустаах. Тюлень, морж, дельфин, пингвин. Ханнык тыынар тыыннаах муора туустаах уутун ньулуун гынан иһэрий? Туустаах ууну ньулуун гынан иһэр буолаа дии. Туох уох гынан иһэр диэбит курдуктар. Тюлень морж аймахтыла былайы. Дельфин да. Иһэн баран үлэригэр тугун таһааран биэрдии курдук. Пингвин. Пингвин чычаах булата. Тахтан Нылын гынан иһэрий. Дьэ. Пингвин да буолуон сөбө. Куолайдырыр хаһаналар диэти уулары. Онно баар онно тугу эрэ хайыыра буолла, ырастыыра Тугун хайаан баран да? Тугун ырастыыра буолла. Дельфин былаана наар ууга сылдьар былаан ууга үөрэнэн. Кини постоянно ууга сылдьар. Эмиэ Тимир тустаах уун иһэр була. Морж. Тюлень морж олох Туруллар да? судургу оҥоһулаахтар былайы. Дельфин или пингвин да? Тикиттэн биири. Фильтрдаабаттар буолуо. Пингвин диэн хандар майгынныан сөбөбүт. Это ханныкка тохтоотуна? Пингвин диэн Хатан хайыр да кыам хоох быһаарар диэбит курдук. Г пингвин диэххэ Туох да көмөбүт суох. Парсемнева курдук пингвин Г пингвин диибит. Пингвин диигит. Тойха көтөрдөр бу пищеводтара арый сложный оҕус баралар. Ата дельфиннер киэнэ? Дельфин киэнин оло билбэппин. Эп. Гынан баран кини нар ууга сылдьар, но ол постоянно ууга сылдьан ол уутун фильтрдиир оттон фильтр даан тиийбэтини. Чэпчэрэ бүтэйтээх хоруйгут? Те пингвин диэххэ. Ылабыт? Ылабыт. Ылабыт. Пингвин диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын чэпчэрэ ханнык тыынар тыыннаах муора туустаах уутун ньулуун гынан иһэрий? Пингвин. Пингисепте хоруй пингвинге бу надглазничный железа диэн манна хараҕын үрдүгэр манна железа бар эбит. Онтукайы бу туустаах уутун ыраастыыр эбит. Ону ылан кини тумсунан маннык ытырдан таһаарар эбит тууһун. Наһаа интэриэһинэй дии. Вот, онон кини оннук кыахтаах эбит. Үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Уолаттар, олох үчүгэй. Дьэ, олох тупсардыгыт, кыайыгытын улаатынардыгыт. Кыһыл көмүс мэтээл ыйытыктарга киирэн эрэбит. Уолаттар, кытаатыҥ. Онон бастакы ыйытыкпыт маннык. Ыйытыыны көрөөччүбүт биэрэр. Мария Охлопкова диэн. Ыйытыга маннык уолаттар диэрэ. Киртэн куттанар киһини туох диэн ааттыылларый? Эһи киртэн куттанаат? Оттон суна диэххэ наада гынан баран аттан ол куттана куота дьыбатын Да? Сэпчэрэ киртэн куттанар киһини туох диэн ааттыылларый? Варианнарбыт никтофоб, спектрофоб, криофоб, мизофоб. Кири туох дииллэрий? Кириэс. Спектрофоб, спектр. Крио диэн температураны тэһэстээх, э? Диэххэ. Мизо. Спектро диэн бу сырдыгы иҥ тэһэстээх буолан эпти. Мизо. Мизофоб. Мизо. Онно ник. Никтофоб. Никто. Никто. Никто диэн эмиэ тоже знакомый оҕо. Мизофоб. Вот иккиэн даҕаны иннэ хайыпаахты. Чэ, киртэн куттанар киһини туох диэн ааттыылларый? Г диэбит да дьоно. Тиийэххэ. Г мизофоб диэн варианы талабыт. Киртэн куттанар киһини туох диэн ааттыылларый? Эһиги хоруйгут? Г. Мизофоб. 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 Ыллыбыт. Чэпчэрэ мизофоб диэтилэр. Көрүөххэйин сөп сыыһа ду. Баҕаста сыыһыма эрэ. На. Биһи көрөөччүбүтүгэр Мария Хлопковаҕа махтанабыт, наһаа үчүгэй итини биэрбиккэр, уонна кини өссө манна хоруйбут этэ. Мин кэргэним наһаа мизофоб диэн. Да. Кэргэнэ киртэн наһаа куттанар эбит олох. Бултуу барарыгар сору көрүүк. Сөп. Дьэ, бултуу барарыгар эрэй көрсүү диэтин, көрсүүһүк диэтин да. Тере халгы спектрофоб диэн эппитим курдук ити иччилэртэн, абаалартан, привидениялартан, призрактартан дьэ куттанар кини аттылар эбит сөп. Криофоб диэн хин хепкеттин температура диэҥин. Ол гынан баран ордук тымныыттан эбит. Тымныыттан куттанар. Биһи учча томороон тымныыбытыттан куттаныахха эбит кырдьык. Оттон никтофоб диэн хараҥаттан куттанар киһини ааттыыллар. Хепте. Сөп. То бар фобияларбытын барытын быһаардыбыт. Ата иһиэхэ бэйэҕитэр фобиялардаахыт туһуохту. Олох уохта. Андрей Михайловичка туох баарый? Соққарлы гүлдү. Баччаңгылы соққарлы гүлдү. Уохха Баары бите буолар манна оонньуу да кэлбэт буолар. Кыччы куттанаҥныр. Бэтта. Маргарета Гертруда Зелле диэн дьахтары историяҕа ким диэн аатынан биллэрий? Гертруда. Варианнарбыт Королева Марго, Гертруда Стайн, Жанна Дарк, Мата Хари. Маргарита Гертруда Зелле. Немка. Молодец. Маргарета Гертруда Зелле диэн. Немка да. Аты немецкий ди. История ким диэн аатынан биллэрий бу дьахтар? О, да. Бэйэм ис ис турукпутугар хайы Өрө тыына. Жанна Дарк француженка кene Руф диэххэ. Атаан баһарбаппын гынан барамын мин г диэхпин баҕарабын. Мата харида. Сөббэтим. Хадары Нукта болон хөп. Кини Мата Хари восточный күнүн күлүрүтэ баран бэйэтэ европейка деги. Да? Баар болон хөп. Турда болон хөп. Сен хадыр г г диэҥҥэ тохтуубун эми Маттахари. Ти Мата Хари яка. Точно билбеппит. Уверенный хуохпуккана баран оттон вариант г Маттахари. Эһэн аҕатыгар холору пингвин, мизофоб диэн эппиэтэрбит барыта гыга турар буоллахтарына бу да иһиргэ эмиэ гыга турар буолуо дии саныгытта. О, одни день олох токуйдаабакка олоробун мин. Просто Матахари хадыр чугас курдук. Ну, Стайна айтты. А? Стайнда. Гертруда Стайнда болуун сөп. Гертруда. Тахтана псевдонимы когда баалына япла. Кургат барьяна болуун сөп болот. Маргарет Гертруда Зеллидин умбайдыр. Гертруда Стайн диэн болуун сөп болот. Де? Бдиибитте чона. Те бидеха. Сөп. Ханнык диэтигити вот тугура муньяхтааты тахан. Б. Гертруда Стайн диэтибит аны. Отомары Мата Хари диэбит. Отен нар гыга өптөҕө пет түбэһэрэме кыдык. Ото мин тугу баҕар туйуохпун Атте тугу баҕар хаанаттын сөп. Че, бүтэйик хоруйгут? Те Гертруданы талыахха Стайна. Б. Б, да? Ача Гертруда Стайн диэтир, да, Ял Прокопьевич? Мата Харибытын кыта бір хайдаһабыт. Мандук. Че, очоно Гертруда Стайн диэни ыллыбыт. Ыллыбыт. Гертруда Стайн. Маргарета Гертруда Зелле диэн дьахтар история ким диэн аатынан биллэрий. Гертруда Стайн диэтилэр. Ону биһиги хоруйу ыллыбыт. Оны та били сөптөөх хоруйу көрүөхпүт. Эн аатыр Гертруда Маргарета Гертруда Зелле диэн Гертруда диэннээх, онну Гертруда Стайн диэн биһиги боростой эппиттээх буолуохпутун сөптө. Булун сөп. Чэ, көрүөххайын, сөптөөх хоруйу. Чэ, ничего. Бастыгы вариант. Харыан үчүгэй. Мата хари дийлер бүтүн дии. Чэ, буолааччы ничего. Буолааччы. Бу хасканы көрдүгүт. Наһаа кырыһыабай дии. Бу Шпионка үҥкүүһү дьахтар иден хепкетии бар. Кеде беттах келин чугаһаң, ол гынан олох киси олоҕо үчүгэй буолла. Бэт кырынан хааллы деді. Кыйы дегит. Кытаатын же эһиэхэ үлэҕитэ ханнас кэлсиилэри, чэ чурапчыларга барыларгар махтанабыт. Бо. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит. Ити курдук Чурапчыттан олус үчүгэй кыттааччылар биһиэхэ кэлэн бардылар. Оноттон бэт кыранан кыһыл көмүһү ылбатылар. Эҕэрдэ Сахам сирэ. Эһиги саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу час устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бээтинсэ, хас бээтинсэ ахсын барытын дьиэ кэргэнинэн Өркөн өй биэриини көрө олоргупулу диэн олох сүрэхпинэн таайабын. Уонна махтанабын эйиэхэ. Сөбдьеттон бүгүн биһиэхэ кытталлар ааспыт сырыыга бронза мэтээли олус үчүгэйдик ааспыттара, биир даҕаны көмөлөрүн туһамматахтара. Ол курдук кинилэр Нам улууһун Модутут нэһилиэгиттэн сылдьаллар. Михаил Егорович Новиков, Нам улууһун Модут нэһилиэгин агрооскуолатын дириэктэрэ уонна Иван Васильевич Едрехинскай, географическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет экология кафедратын доцена. Эмиэ дьэ бу Модут орто оскуолатын бүтэрбит ыччат буолар. Онон дьэ Михаил Егорович уонна Иван Васильевич өссө да үтүө киһи буолуох. Үтүө киһи. Чэ, бардыбыт, бэлэмҥит Тэ, бэлэммит. Чэ, бардыбыт. Онон, баһаалыста, үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Аатырбыт Менделеев аата Иван, Дмитрий, Василий, Михаил. Дмитрий Иванович Менделеев. Дмитрий. Сөп, эһиэхэ чэпчэки ыйытыы булан биэрдэ дии. Дмитрий диэни ыллыбыт. Сөп, компьютербит баһаалыста көрдөр эрэ, сөп ту сыыһа дуу. Менделеев аата кимий? Дьэ, үчүгэй, үчүгэй, үчүгэйди хаҕалаатыгыт. Халгыы барабыт иккис ыйытыкпытыгар. Ана дьэ литература дьэ хайдах эбиппит? Дьэ бу өскөтө естественнэй наукаҕа үчүгэй буоллахпытына, дьэ литературабытын кыратык хасыһыахха. Оттон нуучча улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин киниэхэ сыһыаннаах ыйытыы. Александр Сергеевич Пушкин хос эһэтэ Абрам Ганнибал хайа дойдуттан төрүттээҕий? Биһи бары билэбит кини оттон Африкаттан төрүттээх диэн дии. Ол гынан баран манна дьэ чуолкай дойдутан ааты биһиэхэ. Нигерия, Эфиопия, Сомали, Мадагаскар. Восточная Африка буолуохтаах. Ол кэмҥэ арыычча хайдыылаах. Мадагаскар точно буолбатах, Сомали буолбатах буолуо. Либо Нигерия, либо Эфиопия. Скорее всего, Эфиоп буолуо. Санатабын эһиэхэ көмөлөөххүт, ону эмиэ туһаныаххытын сөп. Уулааххыт, ууйаххын эмиэ сөп. Либо Нигерия, либо Эфиопия. Сомалиистар инник сайдыылаах буолбатах. Ганнибал болорор. Балартан ол кэмҥэ хаамай сайдыылаах Эфиопия эрэ буолан сөп. Муораҕа тахсыылаах иһин. Кэлиилээх барыылаах. Сырыылаах. Эфиопия буолар. Да? Ханда эрэ Олох Чэ, этин. Восточная Африкаттан либо Нигерия, либо Эфиопия. Эфиопия туох хэбэппет буолу. Хотя Нигерияны кэнники аата. Сомали эмиэ муораҕа тахсыылаах. Хос эһэтэ. Чэйиҥ Пираттар. Эфиопия. Эфиопия диэн хөптөөн Те Михаил Егорович аҕа хастах иһэлэ. Эфиопия диэҥэ дьэ тохтотубут. Эфиопия диэх. Сепче. Ыллыбыт. Ылан баран дьеттон көрүөх дьэрэ Пушкин хос эһэтэ Абрам Ганнибал хайа дойдуттан төрүттээҕий? Эфиопия диэтилэр. Онон буоллаҕына оттон чэ көрүөх хайын сөп сыыһа ду? Сыыһа. Дьэ, молодецтар. Дьэ. Пушкиммытын быһаардыбыт, онон кини чахчы төрдө ыраах Эфиопияттан төрүттээх. Чэ, үһүс ыйытыкпыт маннык. История сыһыннаах. Компас ханнык дойдуга айыллыбытай? Англия, Индия, Кытай, Италия. Тылыттан көрдөхөн наһай Индусскай баҕайы да? Компас. Кытайдар нет. Да. Хотя кытайдар эмиэ буолуон сөп. Италия буолар. Англичаниннар туттуохтарын сөп, потому что они мореплаватели. Туох сулустарынан көрөннөр компаһынан, хотя они сулустарынан туттартахтар. Англия сайдыытынан Кытай курдук буолар. Кытай олох древний. Геомагнитный тугу туттаннар самый наука баһайдыылаах кинилэргэ эптээх англичаниннар. Комп. Ким кимиэхэ туһалаах буолуон сөп этэй? Индустар олороллор дойдуларыттан ханна да барбакка да. Итальянецтар эмиэ сири дойдуну улаханнык баһылаабатахтара, кытайдар эмиэ. Англичаниннар дьэ. Морская держава. Кытайдар эмиэ буолуон сөп. Кытайдар наһаа өйдөөн олорор. Хумааҕыны иһин айаннарда. Да, да, да. Оны иһин бир наадыйаллара буолуо. Дьэ, иһин бырастыы гына, но мин точно билбэппин, но Англия диибин. Тирэх көмөн ылыаххын манна точно кыйнатар кыаммат. Тирэх көмөн ылабыт. Тирэх көмөн ылабыт. Тирэх көмөн ылагат. Сөп дьэрэ тирэх көмөнү биһиги биэрэбит. Күнү күрэшэ бит толох туоһу буола олороҕут, барытын көрө олороҕут. Онон дьэ биһиги кыттааччыларбыт тирэх көмөнү көрдөөн эрэллэр. Чэ биэрэбит. Онуоха эһиги ханаағыт ханныкка ыһытарый? Англичаниннар булуп путешественниктар. Англича, Англия. Морская держава. Мин хем бир Кытай диибин. Эн хем бир Кытай диигин. Васильевич Кенариче токкуяри тоғыз. Англия түнен. Англия диэн көрөбүт. Да. Сөбүлэҕин Васильевич? Да. Те Англия диэни ыллыбыт. Англия, онон биһи ыйытыкпыт компас ханнык дойдуга айыллыбыта диэн ыйытыылаахпыт, онуоха Англия диэтилэр. Көрүөххэйин билин сыыһар түгэннэргэ кинилэр тирэх көмөнү туһаннылар, онон салгыы оонньуур кыахтаахтар. Оттон өскө сөпкө түбэһэн хааллаҕына, харыан үчүгэй көмөлөрүн билэр ыйытыктарга туһаммыт кудук булан хаалаллар. Чэ, көрүөххэйин, компас ханнык дойдуга айыллыбытай? Кытай. Кытай диэн токкуйдаабытым диэн древний туох буолла кини. Онтон кинелери көрдөххө документальный ханнык кине көрдөххө Англия уже бэлэм оҕус нуроттан улан хараабылыгар тиийэн уроттан түттэн диэбэ курдук. Тупсаран, тупсаран, каян сайыннаран бие Кытайын буллааны. Вот онон бу Сун династия кэмигэр тыһыынча төрдүн төрт сыллаахха. Хепте Цзен Гунлян компас туһунан суруйбута хайуя баар эбит. Хепте. Онон кытаатабыт олох сыалбы сорукпут диэн кыһыл көмүс металлге амбиция олох онор улахан булуктаах бэйэбититтэн үһэ уонна дьэ кыайар туһугар анаабытын түөрбэппит халгыы баран иһэбит. Киһиэхэ хас пара хромосомалааҕый? Тоҕо Иван Хараза тута үөрэ түстэ. 21, 23, 25, 30. Хас пара? 23 пары хромосом. Михаил Егорович? Пет суох. Жээн айттаққа. Офсайт төрдүн алта, а пар 23. Төрдө хәттис хромосомалаах это уже генетическая ыарылаах дьоннор. Ол ата биэһин биэһин көмөбүтүн туһамаппыт. Михаил Егорович, хайыбыты аттан? Этербит суох курдук болду баата? Хуох курдук болду, шөбат эппит. Этен кебисте дии. Этен кебисте ол хинтан. Киһиэхэ хас пара хромосомалааҕа диэҥэ 23 диэтилэр. Көрүөххайын сөп сыыһа ду. 23 сен олох просто хаамай үчүгэй толору эппиэт буолла. Саха литературатын төһө билэргитин билиин тургутан көрүөхпүт. Сахаттан бастакы дьахтар суруйааччы кимий? Анастасия Сыромятникова, Варвара Потапова, Анна Неустроева, Валентина Гаврильева. Анна Денисовна Неустроева, да? Николай, Николай Денисович Неустроев балта. Да? Он курдук эдиги. Отчествота Денисовна ден. Мен хитин олоробун. Отчествота Денисовна ден да. Булун сөп. Неустроева. Анна Денисовна Неустроева. На, үйбе бар Анна Денисовна Неустроева. Да. Ол бастакы хуриячы. Светлана Алексеевна. Ата бу бары хуриячылар олороллар. Бу кимин да айыллабатак бары. Ох, бастакынан жакта суриячы ден курдук. Өйгөр барду или как? Анна Денисовна Неустроева ден тоғыры Светлана Алексеевна мәне әппәді ауылы. Сыспа полақ бұны. Светлана Алексеевна. Николай Денисович Неустроев. Саха народный сурьячыта Николай Денисович Неустроев. Ну, Анна Неустроева болон сөп. Воя тух была вриячы. Мен қолы бәппин. А так Иван Васильевич Токкуйнан қолы Неустроев. Балта дир боллағына. Вайттан үйерінен. Тоқта. Вриячы болон сөптен да. Кабинет бітер маның народный хурячылар. Бертиреттері ыйынан турбуттары бағай. Оскола ол бир. Оскола. Онна Анна Денисовна Неустроева турар. Анна Денисовна Неустроева дене. Ыллыбыт. Сыстақ бұтын сыйқада. Жан тоннук. Бейін-бейін олабытты. Тере? Ылықпын бағар баппын бейін бейіні. Мен токуйда Рақтың кәлбі жаны ойны. Кабинет күні себеде токуйдар. Тере доктор, билигин эми угуюкка барабыт. Onun түргө хоңостук эти Светлана Алексеевна токуйда. Шүдүк. Ох, бир эрэ жактар бары да, ол Анна Денисовна Неустроева. Ыллыбыт. Эппеттекка В. В диэне ыллыбыт. Анна Неустроева. Билехик көмөлөрүн тухамматылар күндү көрәшер бит. Анна Денисовна Неустроева диэн Иван Васильевич оҕо хеджан үйерне хеджибит осколатын кылааһын санааты, онна кини эре туга бар эте жирсеп, метриете жир. Сыспа полақпына. Онута багар атын метриете кайын булбатактары болду. Ыябатактары болду. Светлана Алексеевна оннуатаға болду. Хеп, онуттан эпиекетин ыллыбыт. Оттон биһиги эппиэти күндү күрәчилер кылгас реклама тохтобу кенне хаян да билиэхпит. Сөп ту сыыһа ду. Анна Денисовна Неустроева. Кини саха жакталартан бастыкы суруячы диэн сөп ту сыыһа ду. Ону билиэхпит тохтобу кенне. Күндү күрәчилер бит өркөн ооньюбутун салгы ыытабыт. Оттон тохтобулга барыахпыт эрэ иннине биһиэхэ кыттааччыларбыт. Сахаттан бастыкы жақта суриячы деңе Анна Неустроева ден хоруйдан кебиспиттере, онуттан битехик көмөлөрүн тухамматылар. Онуттан кенилер доғыттар билигин үрүн көмүс металл битехик ыйтыгалар олдар. Хепте кенилер арида уотунан ойнатылар. Этергелі нучылы таққа рискуйдатылар дағаны хепте. Деңер битехик көмөлөрүн буттара бите боллар. Кенилер үрүн көмүс металл ылалары ата кыягулатар эте. Оны хомуйга тухамматылар. Иван Васильевич кини саха литературатын кылааһыгар Анна Неустроева хасыкта бар эте. Хоғта жақта кинере бар аттар хоқтар. Ото бу Варвара Потапова ден хайтатта кудук аттах поэтессини. Анастасия Современникова хайтатта кудук улахан романы хуриери кыз хотунда. Валентина Гаврилева ден сәһеннере. Анна Неустроева ден бияха ого хуриячты. Әтті. Чере, сағаттан бастығы жақта сүриячы, кеми сөптақ эти хоруй бахасты компьютер бүкөрдер. Анна Денисовна Неустроева. Анна Денисовна Неустроева. Все, бәғәдде молодецтар. Ыксаты? Ыксан. Ыксаты. Хәпке таган Иван Анна Денисовна Неустроева бу бастыкы классик суриячыбыт Николай Денисович билги төрөбүт балта буолар. Онон Макталар көрөбүт бу Светлана Алексеевна. Кергенин кыттолороллор. Быйыл кини эми үбүлүйдэ ахыла. Чэ уоттар, эгерде үрүнкөмүс металлыгыт. Да. Оны бир көмө кытта бар. Кытаатын, кытаатын. Дагы уотун аняту. Куттанны туоту. Мен ола уверенный олар бутым тоғыр. Э? Бәлері хыспыттар духайтақты жейді. Да? Бар бейini хыспыттар жеңінде. Дьэ ол кэннэ биэрии кэннэ дьэ манна дьэ баһарсыга буолабыт да уонна. Дьи? Чэ, хөп, чэ үчүгэй. Күдүгүрэ бит өркөн өйөөнньүнү көрөҕүт, кыһыл көмүс мэтээлгэ тиийдибит. Аляска былааҕар. Алясканы биллигит диэн. Аляска былааҕар туох ойууламмытый? Дэрэ варианнаргыт бааллар. Гризли, эһэдэ улахан гризли. Лосось, белоголовый орлан, большая медведица. Белоголовый орлан бутах. Большая медведица. Большая медведица. Мин ити өтөрдөөҕүтэ ханна ханна эрэ Аляска туһунан телевизорга Верните нам Алясочку диэн туора эпизод көстөн быт. Онно була туох телевизорга били Любе улаханнык олохсуйбат дойду. Таһаарбыт клибин кэпсээбиттерин көрөн ааспытым. Любе Расторгуев группа. Онно булан тоҕо хазарыллаахха Риадянаос клип таһаарбыт эбит. Аляска туһунан, Америка туһунан. Онно «Верните нашу Алясочку» диэн ыллыыр. Ол онно Гризли. Гризли или лосось диэби курдук да. Урукку Россия хере буолуо, гризлини хайаабатахтар буолуо. Эһэ. Аха, мин мин өндүк чен токуйду. Холобура Россияны кытта Россияны кытта эбэстээбэттэрэ буолуо. Россия Россиятын эһэни хайы буолар да. Русский медведь. Лосось буолуон сөп, потому что кормилица Аляски. Мин эмиэ лосось диэн охтум. Ону буллаана белоголубый орлан именно ол баар этэ только Америка символа. Тула Америка. Иһин аҕалан баран балыгы тутар этэ дуу, хайдах эрэ дуу курдук баар этэ. Ата бу манна пекки кеһе бар. Большая медведица, оны гризли. Онор элбэх рыбный порт бар Аляскаҕа. Тоҕо иккиһин ыйыахтарай? Тойтуктана там гризли тунус былааһала сылдьар буоллаҕа. Гризли ми лосось диэбит да. Оны маннык гербатыгар хадара маннык балык көстөр курдук. Маннык хадара маннык умса турар курдук. Уонна маннык аллара туохтаары от күөх туорайын бар. Эт хайдаар этэ. Лосось тиэхэ. Де? Эссе бир көмөлөөхкүт, битэһик көмөҕүт. Хайдар ари чугас соҕус, аха, лосось тианы. Той тақына Аляскаға тиеннер кормилец тиен ете, балыктыыллар, тоқтуйдулар. Онтон северный лосось, оннар Айыр булуутуй уолаттар. Эпиттэн кибиһаҕытты битер битэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт. Биһэн биһэн лыка. Лыбытта. Лосось буолуо араата. Туох бит хэрак хаастаа ускутук бара үктелер бу дүйүн улин. Эми белоголовый орлан. Али туох вопрос кихин токудан эпитте вопрос. Хотя бихе американецтер битем бар. Хотя там какой орлан Аляска? Лосось. Оте Лосось. компьютер тугу ыларын хе билбэп боллахат. Бит мен туох. Аныскы вопрос келләни манна хеп капитат акпитне бион бион бутун сырдап паккарылык бит. Тур кинери. Чара хайыты болтар чона. Чара. Битэһик тах Джон лосоһунан балыгынан тыындаан хааллаҕа дьонно диэбит баста основной халга Блондинка актриса барды де. Уизерспун. Э, ким диэн? Блондинка ким диэн? Хоту Аляска командировка ыыталар, хэ, оны аэропортка түһэр былаах көрдөрөллөр. Маҕан былаах. Маҕан былаах дии. Оны туох айыл Да балык лосось. Болҕомтолоох буолуох наада. Массынаҕа Ханнык баҕар киинини көрөргө бардым болҕойон көрүөххэ. Мин ол балыгы массынаҕа өйдүүбүн, хэ. Грузовой массынаҕар. Оны грузовой массынаҕа ол лосой. Те 50 на 50 ылыахха. Холобура биһиги хоту Чэрэ. эҥээрдэр битигэр эмиэ бэйэбит сахабыт иһин эмиэ балык баар дии. Аха, доктор, хайыгыты көмөҕүтүн аҕытты этэҕитты. Лосось диибит да. А унизительно диэн лосось. Да. Наоборот, тух булла. Белоголовый орлан диэххэ. Да? Чэрэ. 50 на 50. 50 на 50. Биэһэн биэһэн диэни ылабыт тиэрлэр. Чэрэ. Билбэппит. Көрүөххэйин биэһэн биэһэн диэн бүтэһик көмөлөрүн туһаннылар. Онон компьютер би баһаалыста икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Икки. Оча гризли. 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 Дьэ, лосось Ыккыт баран хаалла. Баран хаалла. Баран хаалла. Гризли. Ол иһин маған аразы ылдыра. Сүйе бата көмөҕөт, иһин көмөлөстө дии. Оннук эбит хата ром туһаммыт. Гризли дойдута диэбитим да. Гризли. Гризли дойдута. Гризли дойдута. Хеп Михаил Егорович уонна Иван Васильевич эһиги бүтэһиктээх хоруйгут Аляска былааҕар туох ойууламмытый? Гризли. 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 Биһиги ыллыбыт гризли диэни уонна дьэ билигин баһаалыста компьютербит дьэрэ бу түгэҥҥэ арааһата сонно тута былааҕы көрдөрөн кэбиһэбит. Сәбдьэрэ олох Үрүҥ эһэдэ. Гризлибит Большая медведица диэн созвездиены тағытта. Большая медведица диэн буолла. Дьэ 1926 сыллаахха 13 саастаах оҕо Бенни Бенсон диэн оҕо оҥорбут эбит. Онтукайа билигин да туттулла сылдьар 1959 сылтан ыла штат буолбута, онуоха былааҕа ити көрөгү курдук. Күндү көрөчүлбит Нам улууһун Модут нэһилиэгиттэн Михаил Григорьевич Новиков уонна Иван Васильевич Едрехинскай кытыннылар. Онуттан хомойуох иһин, хомойуох иһин кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыттан туораатылар. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Онон күнү көрөөччүлэрбит бээтинсэ буолла. Бука бары бүттүүн дьиэ кэргэнинэн күөх экран иннигэр олорон Өркөн өйү көрдөхпүт буолуохтун. Чинниген турабыт оонньуубутун саҕалыаххайыҥ Ульяна Лугинова, Петр Степанин салгыы оонньууллар. Бүгүн жесткай буолар да? Дьэ, хайдаа буоллар. Хаҥа дьылга сыһыаннаах ыйытыы кэллэ. Франция тымныы моруоһа, Пер Ноэль көлөтө тугуй? Ыт, таба, Отун ат, осел. колесницата туох Ha, бары. тугуна хаджар. Ага, Бачы тугуна. Пер Ноэль диэн барды. Атын холобур Отон биһиэхэ Дед Мороз, Франция Пер Ноэль дэнэр. Чысхаан, тымныы Мороз Санта Клаус сиппит бар, да. Санта Клаустар бааллар. Оттон Американский. Франция киэнэ Пер Ноэль диэн. Франция тымныы Мороһа. Пер Ноэль диэн эбит. Көлөтө тугуй тугуна Пер хайдыр. Ноэль. Таба диэх көһөп жетти туох. Тоҕо? Ана ытына хадьыбат не атынан. Ото Дед Мороз атпытта. Тройка боҕото диит. Дед Мороз ат де. Хэ? Осел диэн хаддар хүргэ дебетти. Прованция курдук боллаҕына, осел Осел да болон. булун хепти. Ну, Эткene ма оселна ким хедерете бил ханча панса. ага. Ол испанец па. Ол Испания. Чечиди толкуйдаан, уонна санатабын эйиэхэ биир көмөҕүт баар. Ота ат болон хебебисе. Косел да болон хебеп. Холора Франция боллагына ди. Бургундия, Нормандия, Шампань или Прованс тем маран. Атын олиһин осел курдук. Огуман осел күлүлэх пайди. Ол ата табада болон хебебит, ат да болон. Ытынан багас хадда. Ыт Франция башы ыт дарахады бити. Харпар оюлан көрәһәтим. Хо мен башы билбекки. Ыт диэн французтуу шиен диэн бар. Ытынан булун хөп булла. Амай. Атын биир Франция. кыһыҥҥы образ буолла. Кыһыҥҥы туохха. Болду. Франция кыһын болор да онар бада. Кар Кар алларды. Ото кар түспэтаҕын иһин биир тон хаҥа жыл Хуа хуа буолар хуа. буолааччы. Атын кыһыҥҥылы холобура диэн. Ханатабын эйиэхэ Подсказканы өссө биир көмө бар. Били тохпуту. Тирэх көмө. Ата билин мен холобура бу Осел диэхпин баҕарабын, кынан баран били Дуа. тугум хуах буолааччы. Аргуменың. Ата Тоҕо. типа оригинальный шайдан осел да. Тут механа бар олох таба хеп. Тойда буллана Таба дигин да. Францияга таба да. Холобураттан кинилер хем бир бир доктор бу. Хем бир доктан калар. Религияттан хөп. Туох религия. Санта Клаус, Санта Клаус ден тоқ ден, Святой Николай ден, хэ. Ол булларына табана хаджар. Тоғы чоны кинилер табалай. Американский ити тоқ. Ото Франция. Англоязычный. Хем бир бары бары хем бир бир католиктер буллар. Чэрэ Франция тымныы Мороһа Пер Ноэль көлөтө тугуй. Күндү тумарык сериал артистара чэрэ. Кән осел деген мен таба дейбин. Табақтайыққа. Туох подсказка туһаныхха. Да? Ода тухана бута, мен холобура. Сөп, чэ, чоно. Атта болон. Тирэх көмөнү лагатыр. Тохадда. Сөп өйдөөтүбүт, онно же хин биир хоруйгутун диэхтээххит. Чэ этиң, хин бире эһиги билин хайдах та түгэнгэ хин биир ааһаҕыт. Ары мен баппен тайбит. Чэ осел диэбитин диэн. Осел диэбитим кынан баран. Хохчат таба болдун. Чэ таба. Бакай көһө аллар. Таба эн таба диэбитин да? Мин таба диэбитим. Таба диэтин. Чэ чэ хеп. Тоойдор кинилер били Санта Клаустар бары биддер. Таба диэни ыллыбыт уонна тирэх көмөнү туһаннылар. Биһиги кыттаачыларбыт бүтэһик көмөлөрүн туһаннылар. Онон билигин сыыһар түгэннэригэр салгыы оонньуур кыахтаахтар. Баһалса көмпүүтербит сөптөөх хоруйу көрдөр. Ыт буолар бу. Кэрэ. Франция тымныы моруоһа Пернуэль көлөтө тугуй? Дэн билэр ата тоҕо ябахын. Осел. Осел да. Ага. Оригинальный дьоннор эбит. Эбитчи. Ол иһин оҕолор игин барахсаттар диэ ол оселга анаан солуома игин уураллар игин эбит. Оонньуубутун салгыыбыт. Өркөн өй кыһыл көмүс мэтээл иккис ыйытыгар киирэбит. Чэ, Арида хака иригэ кэлиэх, Арида Францияттан иин бэттэх, онуоха маннык диэн ыйытыылаахпыт. Саха СССР наркома, үөрэҕирии миниистирэ Семен Сюльскэй өлүүтүгэр ким сымыйа буруйданан хаайылла сылдьыбытай, сымыйанан буруйданан. Эһинигитигэр ааттара бааллар Наталья Трапезникова, Ирина Максимова, Аксения Посельская, Марина Попова. Барыта биир дойдулаахтарбыт. Дьэрэ? Маны билэбин. Билэҕин да? Билэбин. Чэ, эт. Билэр буолаххына. Тоҕо билэбин баарын билэбин. Эт. Бу Посельская. Тойото была мин табаарыһым аймахтара. Да. Посельская диэн били туох дии? Хореографическай балерина, де? Эс? Да. Кини Аксения и Наталья Посельских. А ну вот Аксения. Хореографическое училище. Наталья Посельская. Ону маннык түгэннээхтэр да? Оннук түгэннээхтэр. Алта он үс тоҕоннук тыһылларга короче ол. Чэ, оччотугар эһиги хоруйгут Посельская. Аксения Посельская диэни ыллыбыт. Саха СССР наркома үөрэҕирии министрэ Семен Сюльскай өлүүтүгэр кеми сымыйанан буруйдаан хаайа сылдьыбыттарай диэн ыйытыыга Аксения Посельская диэтилэр. Көрүөххэйиҥ. Молодец, Петя. Везет дуракам диэбиккэ Или сильнейшим. Эти кыдьык уустук ыйытык, киһи эрэ барыта билэр буолбатах. А балерина, бу эһинигитигэр Аксения Посельская. Кини кыһатын Наталья. Кэнники бу Аксения буолбатах диэн буолта. Ол гынан баран, оттон итиһин биир дьикти баҕайы Да, бу репрессия буолбатах, ол атын уже туох. Үчүгэйдик өссө чуолкай оннук биллибэккэ хаалбыта хөп да. Хөп. Ото хадьык чахчы холобуру Аксения Посельская Семен Сюльскайтан кыыстаах оҕолоох. Ити Наталья киниттэн оҕото. Уну хайдах кини өлөрүөҕэй диэн. Өйдөнүллэр буллаҕа ди оҕотун аҕатын. Сөп. Буолары буолан улахан киһи хэп да бу сүрдээҕин кинилэргэ көмөлөһөр буоллаҕа ди. Материальный да өттүнэн холобур. Аха хэп да. Саха СССР наркома диэн улахан киһи булла. Тэхи курдук биһиги Саха сирин историятын кыратык ханаан ыллыбыт. Билигин үһүс ыйытыкка киирэбит. Бу кыылларга хайаларыгар үөстээҕий? Үөс диэни билэҕит батта дии киһи. Үөс. Үөс. Бу кыылларга хайаларыгар үөстээҕий? Сылгы, кырыыса, таба, ыт. Так, кылгыга табаҕа точно суох. Кырыысаҕа ытка дьаһаннынча. Ыт. Холор эһэ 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 үөһүн архайдар дии. Үөс түбүөс дии. Уонна буллаана туох дии. Үөстээх үөһэ суох кыллар уга ытылыннахтарына тимирбэттэр. Тимирбэттэр диэн. Да, тайах тимирбэт, холобура таба тимирбэт, ыппыппаа киһи Эһэнеттен тимире алар разы. Ол үөстэх диэн аттылары. Ата кырыса эмиэ үөстэх буолуом дии. Кырыса туохпа. Ытым буллаҕына, э, бөрөҕө эмиэ бар үөстээх арба. Кини тугу иһир? Ыт диэн. Ыт, ыт, аха, ыт, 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 буолуон. Ну, э, аны туохпут суох дии, 50 на 50 дии. Тыһылгыга табаҕа точно ол. Э? Оставы пайма. Ото ху, ото кыдьыкты, онна ху. Да, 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 оту хүйдер. Кырыса, хаддара, наоборот, барытын сиятный. Ата ытын да барыты туу бар дии банно. Ыт. Мен тоҕо ыт диэн. А то уже нам терять нечего, хай ыкка барабыт. Ыт диигит. Собака друг человека диибит. Диигит, да? Да. Төһө друг боларын билин көрүөхпүт. Төһө друг боларын да. Хаддыр мин ити тугунан эһэ аналогиятынан бардахха чугас аймаҕа бөрө бу. Бөрө буолла киинэ була ыт бу. Эһэ уонна бөрө аймахтылар да. Ото скорее холобура эһэ аймаҕа сылгы диэтэххэ дуу, ыт диэтэххэ дуу ыт ба. Туох сиҥэ кэллигитий чоҕуна? Мин ыт диибин. Ульяна? Чэ ыт да буоллун. Чэ бу бастаан ыт диэбитим ол иһин чэ ыт буоллун. Ыт. Эмиэ сахаайы курдук барыларын кытта сөбүлэһэ олорор үһү да. Да. Чэ. Олоҕор доннуга биттеттер. Дилер оло дие. Чэ, онон биһиги ыт диэн ыллыбыт. Ыт. Ылыаххаты. Чэ, ыт диэн ыллыбыт доҕоттор. Бу кыыллартан хайларыгар үөстээҕэй сылгы, крыса, таба, ыт диэтилэр. Хайта сөбүй? Дьэрэ. Yes! Yes! Ох, олохаам эп крысаға хуох үйе. Андык эбит. Тоҕо хуох эбит? Ото хуох ону билбэппин айылҕан дукайдаҕай дии. Кыһыл көмүс мэтээл төрдүс ыйытыга. Өлүөнэ өрүс Өлүөнэ өрүс хас улуус сиринэн тайаан устарый? Оны эн билэҕин ба? Чэрэ, хас улууһу таарыйан ааһарый? 5, 7, 9, 10. Ити хоту улуустартан үөһэттэн тустарынан булуу. Булууна Эдьигээн. Булуун Эдьигээн. Кэбээйи. Нам. Түөрт буолла дии. Кэбээйини хайыыта? Ха? Кэбээйигэ. Кэбээйи хайда аһын хангарын Кэбээйи. Э да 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 да. Мехджибит иддерин хайда. Да да да. Доҕоттор, кыһыл көмүс мэтээлтин олорчуга сылдьаҕыт. Эдьэ. Ала икки харды хаалла. Булун, Эдьигээн, Кэбээйи, Нам, Мэҥэ, куорат, Хаҥалас. Хаҥалас, Өлүөхүмэ. Ленскэй, Өлүөхүмэ. Аа. Тоҕус баттайан хайдах буолар? Тоҕуһа. Ээ, тоҕус Петя. Тарбаҕым. Тарбаҕым хайдах буолар? Ындыкыма. Такарай көрөбүн сеп тоҕуһу баттамын аҕыс диир батты. Тоҕус. Тохтоо, төһө? Тоҕус. Тоҕус эбитте. Аха. Тоҕус. Тоҕус темин аҕыс диир ровно ди. Ол иһин барын тоҕус диэбитим дии. Буккулля жива да. Тохто. Булун, Эдьигээн, Кэбээйи, Нам, Нам. Куорат, Мэҥэ, Уус Алдан өссө. Уу Алданнан ааспат. Уус Алданнан ааспат да. Э, уоттунан ааһар буолла дии. Бытты. Бахай. Очоно уон. Тохто. Ленс, туох Ленскэй, Өлүөхмэ, Өлүөхмэ Ленскэй. Өлүөхмэ Ленскэй, Хаҥалас. Хаҥалас, Дьокуускай, Дьокуускай Мэҥэ. Мэҥэ, Нам, Нам, туох Уус Алдан, Уус Алдан, туох Кэбээйи, Кэбээйи, Эдьигээн, Булун. Уон болор этиэр. Уон. Ото Дьокуускай киирэ просто киирэр киирмэн. Ото киирэ административный Улус диэн дии, куорат улус буолбата. Так, шере туох сеңе келлигити? Уон диэн. Уон болор киирэ. Дьокуускай Өлүөхмэ, Ленскэй, Хаҥалас, Мэҥэ, Уус Алдан. Соттун Уус Алдан бытты. Аха. Уус Алдан. Нам диэтим да. Ожа. Картыннан кайыкка Алараттан Өлүөхмэ, Ленскэй, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай, Дьокуускай, Нам, Уус Алдан, Уус Алдан, онтон Нам, онтон Кэбээйи, Кэбээйи, Эдьигээн, Булун, Уон. Булун, аха, уон. Уон тарбахын бартын баттаатын бытты. Быырыга уон де. Хат бир түтен ахта қабыллаана. Уон. Уон болор этиэс. Просто просто улуус диэн эмиэ хаддара туохтаах диэн. Дьокуускай киирэр дөннө киирбэт. Онон эһиги туох сеңе келлигитий? Улуус болана тоҕус, онтон муниципальный образованиеларын булана уон. Куоратаахтаха. Ото биһини Өлүөнэ өрүс хас улуус сиринэн устан ааһарый диэн. Улуус сиринэн диэн. Тоҕус. Ол аты тоҕус оччоҕуна улуустарынан Чэ, тоҕус сиэн ылыаххайын чэ. Көрүөххэйин баһалыста, сөптөөх хоруйу. Сөп сыыһа ду. Ыксааһын булла буолла. Төрдүс эппиэти эһэпке пиэтээтигит. Кыһыл көмүс бүтэһик ыйытык. Билигин эһэпке пиэтэтэххинэ кыһыл көмүс мэтээли ылаҕыт. Бүтэһик ыйытыкпыт көрөөччүбүт ыйытыга. Ол курдук Геннадий Степанов диэн биһи көрөөччүбүт. Кини билигин бэйэтэ үөһээ дьааҥыттан төрүттээх, ол гынан кини билигин Дьокуускай куоракка олорор. Геннадий Степанов маннык ыйытыктаах эһигиттэн. Хаянскай. Ыйытыга маннык. Тапталы биэрэр сүр аата. Эһин ыйытыыр варианнар бааллар. Көх, Имэҥ. имэҥ, дьалыҥ, Дьалыҥ. кут. Сүр диэн тугуй бач? Кут сүр диэн оттон били. Сүр, кут сүр. Кут сүр диэн. Кут сүр диэн туох дии били? Тапталы биэрэр сүр аата тугуй? Көх, имэҥ, жалыҥ, кут. Көх диэн били веселье туох дии? Көх нэм. Көх нэм. Жалыҥ диэн тугуй? Мин жалыҥ диэн тылы билбэт эппин. Имэҥ диэн имэҥ страсть диэн буолла дии. Страсть, да. Имэҥ диэн оттон таптал имэнигэр охтоннор, уйдаран, уйдаран дохторун страсть, любовь. Страсть. Жалыҥ диэн туоҕара маннык куһаҕан туохха жаллыкка диэби курдук дии. Жаллык диэби курдук. Жаллык диэби курдук дии. Кут диэн дууһа. А, тохолор киһи үс куттаах дии. Айы кут, бор кут, ийэ кут дии. Тоҕо манна бу Сүр диэн тугу өттө вообще? Хаттары наһаа эрийдэ вопроһу бит. Михаянскайдар короче жускайдар эбит. Тапталы берер сүр аата. Имэҥ диэххэ баҕарар дии. Сүрдээх үчүгэй, сүрдээх диэн хайыллар дии. Имэҥ диэбит да? О, то сүр диэн переводы тугуй вообще? Имэҥ. Имэҥ диэххэ баарым, мин гынан баран тоҕо манна подвох баар курдук. Тойдор имэҥ диэн Биллэр баайы да? Биллэр баайы уонна хуох. Имэҥ диэн таптал тапталы биэрэр, кимиэ биэрэр? Ханна биэрэр? Наһаа дьикти вопрос его сын. Имэҥ диэн это же влечение просто. И половой секрет. По-моему. Бу бу жалың диэн тылы билбэппин мин. Вообще Көх болбат, кут болбат. Имэҥ эбэтэр жалын. Көх. Көх болбат. Имэҥ, жалың, кут. Таптал имэҥэр. Тапталы биэрэр сүр аата тугуй? Тоҕо тоҕо бу хаддары туохха хамай бастыгы туохха түбэспитэ буоллар хэп дорсой вопростарга имэҥ буолар дии холораттан. Аһатан хэп. Ата тоҕо чоно бу хоруйун манна хамай ыараханга эмиске имэҥ. Ол ыараханга просто зритель вопроха финальный вопрос булуктах диэн да. Кини ыарахандарга кисин атты бу группа киирдэ дии. Ол иһин хаддары имэҥ диэн олох мээнэ атын киһини буккуйу имэҥ таптал имэҥэр хайаабыт диэн тапталы кытарыттан имэҥ эрэ диэн тыл дьүөрэлэһэр диэн. Подвох, подвох, подвох. Бүтэһик ыйытыктара доҕоттор болҕойуҥ. Билигин сөпкө эппиэтэ татана кыайаллар. Бу чэ жалың диэххэ бете. О, Көх кутты диэх маалаппын. Оны имэҥ эме диэх батанаам компьютер аттабын. Боростой байди имэҥ буллааны. Имэҥ буллаана тэдэбине. Имэҥ диэн это влечение. Чэ имэҥин аха абсурдайдатыбыт. Олохто имэн де имэҥ имэн де имэн де. Ол иһин хаддар. Чэ билбэт тылбытын жалың диэни хайыахха. Рискнем деп марында. О гынан ман жакыртардахпытына республика барты үйөҕөр биһитини. Тоҕо? Карлар таптал диэн имэҥ булла диэхтэрэ. Оны билбаккалар. Инникин. Че, онон туох теңе кэлбити? Жалың. Да, бадака хачы бар да. Жалың. Жалың. Жалың диитте. Жалың диэхпинге барды меня. Жо керде это гылы ёктунар, тото таястакпын алак красавчикта дии буллактар. Че, жона Жалың да. Жалың диитте, хуото кай билбетим. Жалың диибит. Это ылым бат теппети мин. Ыл. Ылабын? Ыл, аха. Мин уже петтери көрбөппүн, жалың диибит. Жалың ди. Сеп, ыллыбыт че, жалың диэни. Тапталы бере сүрата жалың диетилер. Онон көрүөх кайын бағалса септеэх қарой. Туох тылый вообще. Даже оны билери ки кайын. Ди. Да, растан букуя татым жира. Кыйдыгы да. Геннадий Степанович чөбәт быһарын эппит. Көх диэн киһи тугэмме гынар из жулурдаах буолута диэн. Көх нэм да. Көх нэм. Имэҥ диэн таптыырга көхтөөх буолута диэн. Эпта. Кут диэн киһи тыыннаах буолар төрдө. Да. Оттон жалың диэн тапталы биэрэр сүр. Жалың. Ханнандык бар тылы билди. Бу туһаныллыбыт литературата ылла хажар. Терис итеғал тылжыта. Жокусай курат бичик 2012 лақытасы кинигеттен. Ол енді имең Геннадий Степанов. Болар кыға болады. Онан ағарда да отта чere. Тумарык сериал артистара. Дер олы булахаллылар да оттар. Ульяна Лугинова, она Петр Цыпандин. Бүгүн эркен өйгө кыһыл көмүс метел бүтүн дере ылан барнere. Лебетта чуга ханча да оттар. Күнү күрәшер бит. Болғойын әһеннеги диер Тумарык сериал сүрүн ролларын толорбут Ульяна Лугинова, она Петр Цыпандин. Бүгүн Эркен өй кыйлағынан болдыр. Оныттан келер сас финалға күйдебіз, әпті. Анығыз бәтін сәкір сеуқа дері.